Alright, welkom aula to ons 100. Episode von Pludastund. Wie säden, wie wudden waut vedoonen fa ons 100. Episode. De Plon es, wie woaren nu de komende Sindach woa wie een Livestream doonen. Yes, sir. Soo, wie woaren noch mea Details rutschekjen. Jo. Oba So, wua kjennen see de Details finjen? I guess opp, ekj jleew, de baste wudd sennen, bloos opp YouTube subscribing, dan woat dan Notification oppkomen. Aul ver däm. Un opp Instagram. Jo. Wudd eene goode Idee sennen. Perfect. Un jo, ekj well mie uk scheen bedanken von dän latsten Podcast, wie kjrieejen een poa Donations. Ekj haud de Nomes nu nich doljeschräwen, oba wan jie weeten, wäa jie sent, ekj well bloos noch sajen, jo, dankscheen fa daut. Yes. Daut halpt ons een Deel. Dan daut wie daut dreien un bloos ons Editor betolen. Un jeft ons uk Moot. Yes, 100%. Oba nu, waut wie daut aul en Wajch han, wie nu äwa räden von Hoafstfast. Groz verbie, eene Wäakj. Groz verbie, jo. Jo, eene Wäakj toom goot frie. Daut jleew ekj die. Meed jeworden? Oh jo. Ekj sie lang nich soo meed jeworden, aus ekj weet eent to sennen. Wäajens daut wia sea voll. Sea voll von Menschen. So, wurscht du sajen, väl mea aus väajet Joa? Ekj jleew, doa wieren, daut Dinkj es, ekj jleew, mea Mexikauna, weinja Dietsche. Okay. Daut es eene Impression, waut ekj kjrieech. Oba overall, ekj wudd sajen, ekj sie sea impressed met daut aula. Jo. Like, just organization un just woo daut aula wort oppjesat. Ekj weet, just de Gangs, wua aul de Lokales von Businesses utjestalt worden wieren. Daut, ekj jleew, daut wia nu breeda jemoakt un dan aulawäajen met Gravel. So, daut spieet sikj soo sea, woo saul ekj sajen, professional. Daut es serious. Jo. Okay. Un Signs, doa wieren aulawäajen fein Signs oppjestalt. Daut du weetst, daut du met je wist, wan du, waut, okay, waut es dit fa eene Section? Waut start? Daut wia soo, daut es fein, soo fein oppjedeelt, nich? Doa wia een Section wia doa fa Rodeo, met Kjalwa un met Pieed. Daut es eejentlich mol goot kjikjen, to be honest. Wia de, jo, more like cattle section. Un een Section fa Äten, waut doa bloos Steaks wia. Okay. Oh, ekj jleew Steaks un Schwienfleesch, irjentwaut. Un jo, oba met es daut wia aulawäajen oppjedeelt. Un ekj jleich daut sea. Un ekj wull sajen, daut aundre Dinkj es, daut Wada dit Joa wia sea fein. In a way, wäajens daut de Räajen doa bie aunfunk. Oba wäajens daut soo wolkjich wia, wia et lang nich soo heet. Ekj weet, väajet Joa wia et sea heet. I don't know if you remember. Jo. Daut brent eenem noch väl bosa ut. Oh jo. Well, ekj wia en de Fitness Section, so I mean, doa wort eena wia noch woam, jo, noch hastich. Oba ekj sie dit Joa nich jewast. Okay. Too drock? Jo, so Friday un Saturday. Un dan Sindach. Ekj hieed rumors von, I guess ekj woa hia aul dän näakjsten Point touching, oba ekj hieed rumors von, daut wia eene sea lange Traffic Line. Jo. Un dan sach ekj een Status un dan funk ekj mie aun to grulen. Oba äwa däm jinkj mie daut soo, okay, wie sent noch nich aunjestalt met irjentwaut. Jo. Un doa een poa Stunden em Traffic sitten. Jo. So, daut es wuarom wie nich fuaren. Interessieren deed mie daut, oba krakjt wäajen dise soo lang em Traffic sitten, wia daut es, okay. Jo. Daut kaun een Reason sennen, veleicht wuarom de weinja Dietsche sent. Dit Joa aus väajet Joa. Dee wisten uk jlikj aul. Right. Wiels väajet Joa, dee waut doa metschaufen, well, du hast backdoor access, foascht du aun un parkst du un foadich. Jo. Oba I can imagine, wan du doa en general parking area west, I mean, I guess du hast noch een Deel room for improvement en, jo, parking, nich? Oba Ekj sie doa nich, jo. Ekj sie doa nich met unja jewast, oba mie hieet sikj daut soo, dee hauden aul dit Joa aul een väl bätret System fa parking. Daut wia aul way more efficient. Oba dan noch, dee kjennen nich wunda schaufen. Daut es met dieses, daut es meistens bloos eene Gauss, buta dee Western, see henjt em Ieedwajch rom, jo. Un du kaust bloos eemol soo väl Foatieja, waut dee foaren kjennen. Right. Oba, jo, mott sennen, ekj weet nich, waut doa noch fa Solutions wudden sennen. Jo, I mean, jo, daut wudd mau krakjt gestudied waut. Jo. Waut daut baste wudd schaufen. Jo. Jo, you know, it depends, ekj weet nich, woo daut hanjeit, nich? Es daut, saul et biem Wausen bliewen, ooda es daut eent von sennen, nu woa wie daut mol wada kjlandra moaken. Right. Oba jo. Jo, ekj wudd sajen, daut, wan wie von Negatives räden, dan, jo, ekj jleew, Traffic, daut gaunz jratste. Un ekj wudd sajen, daut tweede wudd veleicht sennen, just Toilets. Okay. Doa wieren meisten Dach äwa väle biem Toilet. Doa wieren twee Sections von Outhouses, nä? Doa wieren emma väle. Nu, daut es nich een, moakt de Experience een kjlien bät nich soo goot. Right, wan et fält, dan fält et, nä? Jo. Jo. Nu, un ekj weet von doa, ekj jleew, de Raum es schon opp de Stap, soo opp, oba daut es nich ideal. Oba ekj jleew veleicht nich doaropp jeräakjent, woo väl Menschen doa wudden sennen, nich? Right. That could be. Hast du Nummasch von de Total? Dee wudd ekj nich han. I guess dee woaren ieescht von doa komen. Jo, veleicht haft Bram daut aul bekaunt jemoakt, ekj wudd nich weeten. Okay. Oba hia un doa es ekj doch väl, jo, Nummasch nu väl mea aus latst Joa. Un een aundret Dinkj, waut ekj, mieeschte Menschen, waut ekj hia äwa waut dee complaining deeden, es de Entry Fee, dee wia nu jedobbelt von väajet Joa, aulsoo 200 Peso to dän aunfoaren, aum 40. Jo. Un doa Menschen, dee kjeemen daut met jegroft, jo. Un ekj weet nich, waut de Decision doahinja wudd jewast sennen, aus jie veleicht weens daut nu dit Joa väl mea, veleicht väl mea sent Onkosten jewast, daut aula een Dreien kjrieen. Right. Oba een Deel Menschen, wuarom sent, du west, du poa Doag hanfoaren. Daut helt busy opp, nich? Un dan west du noch äten un aules. Jo. Fa een Deel Menschen, daut es met een Deel. Right. Even though daut es fa een good cause, oba nich aula haben daut Jelt toom, jo, un aula wäajen uttendjen. Jo. Soo, doa hab ekj een Deel Menschen jehieet, waut daut nich jlikjen deeden, oba Okay. All in all, wia pretty good. Jo. Un ekj wudd sajen, wan, jo, fa Hoafstfast, ekj wudd sajen, daut Hoafstfast es bäta, wan du doa metmoaken deist, aus wan du bloos eemol hanfoascht, in my opinion. Daut wudd ekj jleewen. Wäajens, dan hast du met diene Grupp von Frind, jie hoolen nich met je dolla apoat. Jo. Daut es, wan du doa bloos hanfoascht, du weetst meist nich krakjt, wua du saust bliewen, nä? Ophoolen, jo. Jo. Soo, jie haben een kjlien bät, jie haben diene, jie weeten, dise Klockentiet mott ekj dit doonen. Jo. Un nu es de Frietiet, dan go, fangen wie ons fa eene hinjaschte Akj met däm Schauten, driewen met je rom, gaunz tranquilo, un dan es kjamp de Oabeit, dan schauf wie, dan. Jo. Daut wia ons Dinkj. Un fa mie de favorite time von Hoafstfast es nu Klock 8. Okay. Wan ekj aules doa aunfang too to moaken, dan fangt aun diesta to woaren, daut Wada es sea maklich. Un dan een bät Stunden romdriewen. Okay. Daut es eene sea feine Atmosphäre. Right. Bloos dan soo aules too dan. Wow, daut es perfekt, wan dan veloten de Menschen, ooda? Right. Oba ekj wudd uk sajen, ekj sie nich, ekj jleew nich, daut ekj opp een Hoafstfast jewast sie, wan ekj doa nich metjemoakt hab. Oba väajet Joa, daut wia een feine Experience, krakjt wäajen daut. Du hast diene Area, du hast diene Responsibilities, oba du hast een kjlien bät frie Tiet. Jo. Un du weetst oba, wua du bliewen saust, nich? Daut späat sikj doa, aus du weetst, waut doa aunjeit. Jo. Wan waut doa onjemaklich es, es wan du somewhere aunkommst un du weetst nich, waut doa aunjeit. Jo. Du weetst nich, wua du bliewen saust. Un daut es soo aula voll. Un du best, du doamet rom soo veloaren un really weetst nich, waut to doonen. Jo, nu, wan du nich daut Frind hast ooda soo, dan helt et nich väl aun. Wan du auleen saust aules gonen bekjikjen, dan hast du nich soo väl Niees. Right. I mean, un daut es waut mie uk scheen jeit, es besonda nu, doa sent een Deel Menschen, dee sent hia bloos, dee sent hia nu, soo dee haben Tiet. Jo. Du kaust gonen met Menschen spazieren, onen daut dee nu wellen, wua unjawäajes gonen, right? There you go. Jo. Soo. Jo, un doa wieren een Deel Menschen kjanen jelieet. Un even those businesses un dan woat emma mea aun waut Dietsche doonen, right? Un, I mean, ekj jleew daut es eene feine opportunity, weetst, ekj jleew daut es een kjlien bät schwierich fa kjlandre businesses, doa een Lokal to renten, weetst, aus met je die. Ekj jleew, on average veleicht 20.000 Peso opp een Lokal. Soo fa een kjlien Business, daut es veleicht een bät schwoa daut to leisten, oba ekj jleew daut jeft die sea feine exposure. Besonda wan du daut kaust en een Wajch utstalen, wua Menschen soo kjikjen, like, oh, waut es dit, nä? Right. Soo, jo, I mean, ekj wort aun, doa sent nu aul, ooda een waut mie met jesajcht haud, es, ekj sach, daut es een Guy, dee moakt Spältich. Dee moakt sien ieejnet Spältich, nich? Von Holt? Von Blach. Von Blach? Jo. Okay. Daut es een kjlien bät, daut sach mie, daut es een John Deere Tractor, gaunz von Blach jemoakt. Un ekj docht, man, daut es cool, nä? Ekj wist nich mol, daut Dietsche noch aul waut doa wieren, nä? There you go. Soo, un daut jekjikjt, jo, it's a great way to aules met je soo toop brinjen. Un I guess du lieescht soo väl kjanen, waut du veleicht aundasch never nich wurscht jeseenen haben, nich? Jo. Soo, I mean, ekj kaun dän positive kaun ekj uk goot seenen. Daut en entertainment-wise, woo wurscht du sajen, wia daut dit Joa? So. Waut, jie hauden een Drummer, nich? Jo, daut means, ekj jleew, daut es een Dinkj, Sinja, jleew, wieren dit Joa nich soo väl. Okay. Ooda veleicht met een schwoaren Tiet Sinja to kjrieen, ooda Menschen hauden nich Tiet ooda soo. Oba daut Drama, ekj jleew, overall uk wia soo een Experience. Okay. Daut ieeschte un doano, daut wia de gaunz worst Performance. Wan daut räajend dan rut, soo unja däm Zelt, de Räajen, dee ruscht met je soo. Jo. Un dan, ekj weet dus, waut wie bie nu haben jedonen haben, aus wie dan daut Pre-Recording, dän Drama, un daut wie dän bloos acting, right? Right. Un daut wie de Wieed wudden sajen. Un daut es met je schwoa, like, wie kjennen met schwoa to hieren, woo es daut nu, nä? Oba no däm wia daut soo fein, wiels ekj weet, Sinn un soo es, daut es wan de gaunz mieeschte Menschen komen. Okay, jo. Un daut sach gaunz en de Räajen, right? So, wie haben aul jesajcht, wie woaren daut aufmoaken fa Sinn un soo es, wie woaren daut unja däm Dak doonen. Even though it's some worse, daut es nich soo goot fa de Menschen, waut to kjikjen komen. Right. Oba ekj jleew, Klock 6, opp eemol dan sach, un daut sach, kjenn wie seenen, daut wie nich räajent. Un dan jrabbel wie, like, wua wie Band doonen, nich? Un de Sound Guys, dee wisten nich, daut wie kjennen en eene Stund oppstalen, nich? So, oba wie muaken doch de Entscheidung, daut wada buten to doonen. Un so, wie wieren eene haulwe Stund lot met aunfangen, oba daut wia bat de Wada wia perfekt. Un wie kjrieejen daut aula noch reed to Tiet un spälen daut auf. Un wieren een Deel Menschen. Nich soo väl aus latst Joa, veleicht 2000 Menschen. So. That's still pretty good. Jo. Un overall, no, it was success. Yeah, fun experience. Yeah, that's good. Oba ekj weet een Dinkj, wua ekj sea wudd jleichen doaropp han to schaufen, daut fa näakjstet Joa daut wudd kjennen live passieren. Daut es sea schwoa, om sennen, wieren daut veleicht 10 Actors em Gaunzen, daut dee aula een Mic kjennen han, soo, un de Sound Guy, dee mott dan gaunz een weeten, oba woo see nu, wäm mott ekj aun- un offswitchen, daut es een Deel daut hinja, nä? Un daut kost mea un aules, oba ekj hop werkjlich fa näakjstet Joa, daut daut wudd kjennen, waut doa kjemt. Daut wudd daut noch gaunz väl bäta moaken. Nich, ekj woa aun, especially dan, waut hab wie, ekj jleew, vea Mol waut wie haben väajebrocht. Un daut Dinkj es, du kaust sea äwen, oba wan du ieescht eemol ver Menschen best, dan woascht du met aun, daut väl Menschen responding doonen opp daut. Un dan veleicht, waut doa aun, oh, de Menschen actually jleichen daut, wan eena daut soo dit deit. Daut jo, like, dan lachen dee väl dolla, right? Right. Dan kaun hee daut von doa wieda soo daut doonen. Oba wan et pre-recorded es, dan best du nu soo faust met waut du deist. Dan kaust nich improvising. Jo. So, daut un daut wudd daut goot sennen. Un daut aundre Dinkj, ekj weet, wie dan een Moonat ver däm, so, wudd veleicht, waut wudd daut sennen? Vea Moonat, waut wie met jeäft haben, eemol de Wäakj. Wan een Moonat ver däm, dan es daut aul, dan doo wie Recording. Un dan no däm es daut nu aul bloos practicing, daut wie doa woaren metkomen, nä? Okay, jo. So, daut es in reality, de latste Moonat es de Tiet, wua du werkjlich kaust refining, woo du Dinja sajen deist un aules. Un nu hast du aul nich dän Chance, du motst aul bloos seenen, woo kom ekj met, nich? Right. Un ekj well, like, een big shout out jäwen, just Corny Dick. Dee spält jo dän, ekj sie een Noba, dee spält dän aundren Noba, dee haud werkjlich, dee kjeem met je Lot aun, dee haud een Rehearsal met ons toop, dan must hee aul recording. Un wie dee dan noch aula kunnen soo fein toop brinjen. Daut wia sea impressive. Okay. Oba jo, just daut jesajcht, nich? Doa sent soo väl Details, waut eena mol lota doa noch biebrinjen kaun, waut wie nu nich kjennen. So. Hast du, wan wie von de räden, dan hast du irjent een committee or something, wua du kaust hangonen un sajen, hey, weetst waut, ekj hab dit un dit jeseenen fa näakjstet Joa. Eefach waut doa aunjestalt es, om Dinja bäta moaken? Daut nich onbedinjt. Waut doa es, ekj jleew, dee doonen veleicht nu eent von dee, komen dee waut doa aunjestalt sent, de Komitee. Dee komen emma aula toop, un ekj jleew, dee kjennen aula met je sajen, waut see jeseenen haben, waut see jehieet haben. So, daut Dinkj es, ekj haud nu een kjlienet Stel opp de Committee. So, ekj wull een Dinkj veleicht, waut ekj wull doonen, es, du hast de Hoafstfast Website. Ekj wull veleicht een Link doabie doonen. Ekj wull, jo, daut Video veleicht en de Comments, wua Menschen een bät Feedback nenschekjen. Okay. Jo, ekj wull daut opmoaken. There you go. Wan see opp ons Dinja sent, dan wull ekj daut verbrinjen. Daut es eene feine Idee. Oba jo, ekj meen, daut Dinkj es, wan du, wan du daut aunstalen deist, du kaust bloos nich aules kjikjen. Daut es too väl. Un ekj jleew, de baste Feedback es von de Clients, nich? Ooda von de, jo. Ekj weet, bie een Business kjrichst du een gaunz basten Feedback von Clients, waut actually dän Experience han. Daut jeft die de most accurate way to improve. Right. So. It's really, it's all about jane Experience, daut es waut et es, nä? Jo. Wan jane eene goode Experience han, dan komen dee wada, wan nich. Komen dee trigj. Un de Kjinjashow, wia daut pretty good? See, daut, du kaust nich sajen, wiels daut wia, ekj wudd sajen, daut es eene Live Performance, daut, wan du daut eemol deist, du moakst die reed, du moakst die reed, un dan opp eemol, aus daut bat nu, daut es eemol, daut dee waut eemol, dan es daut verbie, nä? Right. Du weetst nich mea, like, what's the experience fa dee waut daut took? Schwoa to sajen. So, waut wia uk krakjt? So, daut wia bloos dolla fa de Kids, nich? Because een Kids Show, Entertainment, daut wia, wie deeden ons, ekj deed, ekj wia een Farmer, ekj haud mien Sobrino, daut wia een Stautsjung, nich? So, daut wia een kjlien bät de Story, wua dan wia uk sinjen, wua de Kjinja kunnen metsinjen. Un ekj jleew, daut wia, fa mie, daut wia de favorite part. Wiels, wan een Leet es, waut leicht to sinjen es, de Kjinja fangen aun met to sinjen. Right. Like, daut es, like, daut es een doll Energy doahinja. Daut jinkj mie soo scheen. The worst part wia, ekj deed de Jeschenkja uthenjen. Un ekj weet nich, aus daut eene goode Idee wia. Wäajen, dee sent eensje Kjinja, dee komen bat nu un dee, like, dee moaken sure, see woaren Jeschenkja kjrieen, dee sent doa, dee kjrieen nich Jeschenkja. Dee sent dan beleidicht. Un daut jie kjikjt veleicht nich en, daut wudd ekj veleicht next Joa een bät aundasch doonen. Okay. Ekj wia, waut ekj haud, ekj haud mie een met een Shirt Cannon jebut. Wua ekj kunn Ham doa nenstäakjen, dan stoppen un daut dan mau rutscheeten. Okay. Un dan fluach daut doa wiet hinjen, nich? Jo. Daut jeef de Kjinja Nies. Okay, daut jleew ekj. So, wie leeten de Kjinja noch waut en de Hecht komen, dee scheeten. So, that was pretty fun. Oba overall, dee, woo, aus Menschen daut, waut dee jedocht haben von daut, daut weet ekj nich. Hab ekj noch nich jehieet. Oba ekj wudd sajen, krakjt ver däm Show funk daut aun to räajnen. Dan kjeemen de Menschen von aula äwa Dak. So daut Zelt wia meist gaunz voll. Waut wia, ekj jleew, mea Adults aus Kjinja. Okay, jo. So, I mean, fa de Adults, dee woaren jedocht haben, daut es een bät kjinjasch, nich? Oba fa dee wia daut nich. But it was, for me, it was very fun. Like, just met de Menschen toop schaufen, daut, dan sent preparing and, like, Dinja soo, mie, daut es, nu woa wie dit doonen, nu woa wie daut doonen. Un dan, daut es practicing, opp eemol felt die waut bie. Like, met je seenen, woo daut aula toop kjemt. Right. Like, daut es een sea cool experience. Un ekj jleew, du woascht uk soo väl Experience jekjräajen haben doaderch, nich? Von organizing and leading and all soo waut. No. I mean, I very much, mie jinkj daut sea scheen. Oh, daut jleew ekj. I believe that. Good experience. Oba, oh jo, un een aundret Dinkj, daut Kids Show, daut, ekj jleew nich, daut daut es aufjeschnackt worden, which is good. So, fa dee, waut doa jewast sent, dee haben daut jeseenen, fa dee, waut doa nich jewast sent, daut es fa emma veschwungen. Daut es next Joa, ooda? Jo, veleicht, jo. Alright. Oba, no, I mean, daut es met daut ieeschte Mol, wua een Show, waut ekj, wua, met daut, waut ekj jemoakt haud. Un fa daut ieeschte Mol wia waut, daut es nich emma daut baste. I mean, daut woat emma bäta, kaun bäta woaren von doa. Ekj jleew, aundre Menschen seenen daut nich soo leicht, oba wan eena selfst trigjkjikjt, daut es daut ieeschte Mol, jo, dan es et een bät, ekj kaun nich soo väl Dinja seenen, waut ekj haud kunt bäta doonen, nich? Oh, for sure, jo. Oba jo, ekj, jo, daut es een Live Show, ekj wudd sajen, daut haft aules to doonen met woo prepared du best. Wiels wan du doa bowen best, daut es dan meist, du best on autopilot. Dus du weetst, daut wua du die hast reed jemoakt met, daut woascht du verbrinjen. Right. Un daut es nich daut, dan haft eena nich soo väl Opportunity, doano Dinja utfiguren. Eenje Menschen kjennen daut, oba fa mie es daut meist bloos, wiels dee, soo, daut es een Bewies, woo goot du die hast kunt reed moaken fa daut. Right. I'm guessing du hast sea väl Tiet en aules plonen, nich? En aules reed moaken. Jo. Un jo, ekj jleew, daut es uk doonen, woo väl, je mea Tiet du nemst, om plonen, reed moaken, je bäta kaun daut sennen. So, krakjt met dän Drama un aules, sent de Plons daut wieda to brinjen? Ekj meen, Dee sent, Plons sent doa noch nich, oba Ambitions sent doa. Ideas, Dreem. Jo. Un dee waut de Poat aun sent, daut es ons jo aula sea scheen. Un wie wudden uk jlikjen, doa mea met to doonen. Oba wie woaren mol seenen, woo daut han jeit. Un woo wurscht du sajen fa Menschen, waut interessieet sent, veleicht om Poat von to sennen? Hast du een leichta Wajch nenn, ooda es daut sea selective, mott du jewesse Dinja haben, om daut du kaust metmoaken, ooda? New Year's es daut een bät dolla, daut du no wäm du kaust. Aulsoo, ekj weet, oh, een Dinkj es, wan du wellens best, un dee motst du woo aun, ekj jleew, New Year's es noch sea feina Chance, wiels ekj weet, wie hauden eene schwoare Tiet, Actors to finjen, daut latste Mol. Weetst, een Deel haben bloos kjeene Tiet. Un dee sajen soo, jieda Mondach emma komen Rehearsals doonen. Right. Von doa Menschen, daut es een bät too väl. Jo. Oba, jo, noch es doa noch nich een, daut es een Oversupply von Actors. Bloos daut es, du motst eemol wäm kjanen, ooda waut, daut die daut interessieet. Right. Oba ekj jleew, daut woat changen. Wan ekj mol Menschen, dee woaren interessieet sennen aun waut, mau een bät more selective sennen, nich? Daut du noch, wan du goot best en daut dan. Na, ekj jleew, daut es fein, nich? I mean, wan du wellich best, die Tiet to nämen, om daut Jo. äwen un whatever. Jo. I mean, doa fält definitely Actors, oba aundre Dinkj, waut doa fält, es feine Schriewasch. Un daut Dinkj es soo met schriewen fa eene plautdietsche Audience. Soo, dee mott dee Dietsche kjanen. Jo. Waut moakt dee lachen, waut? Jo. Right. Es wie wudden wellich kjennen wäm von de States aunnämen, to ons hia een Play schriewen, oba ekj jleew nich, daut daut woat as well connecting. No, ekj jleew nich. Oba ekj weet, daut es een Kids Show. Daut, ekj proowd, ekj deed uk opp Plautdietsch schriewen. Un daut wia, daut es een interesting experience. Ekj haud noch never opp Plautdietsch jeschräwen. Oba it's kind of fun, wan du die doa nenlatst. Es du fangst werkjlich aun to lieren, woo de Sproak schaufen deit. Wan du doa proowst bie to schriewen. Aulsoo eena haft noch emma, eena rät noch emma, kaun emma Plautdietsch räden, oba mol schriewen opp Plautdietsch, daut es noch waut gaunz aundret. Soo, daut see daut proowen eefach rajcht to schriewen? Jo. Met een Dictionary ooda een Wieedabuak? Ekj deed, jo. Okay. Daut Dinkj es, ekj mott aule aundre dee een Skript jäwen, nä? Soo, wan dee daut nich läsen kaun, dan halpt daut nich. There you go. Jo. Jo. Soo, wia daut aum Aunfank een bät, woo wudd ekj sajen? Daut et noch sacht gonen well, daut du emma motst de basic rules vestonen. Jo. Okay. Jo, aulsoo ekj deed eemol schreef ekj daut bloos schwind, soo aus ekj mie daut hia, nä? Na, jo. Proowen daut met een Dictionary to seenen, met je, woo ekj dit wudd schriewen. Jo. Jo. No, it was, jo, oba again, it was a fun experience, so. Daut jleew ekj. Ekj hop, daut kaun wada een Dinkj sennen, waut. Jo. Un mie lat see fa acting un drama hia saul een future sennen, wan daut rajcht jedonen woat. Ekj jleew, jo. Ons fält definitely mea high quality entertainment hia em Corridor. For sure. Jo. Un daut aundre Dinkj es, daut jo, von soon feina Wajch en ons culture een bät es connecting. Jo, exploring, jo, noch. There you go. Un ekj jleew uk, hia es een bät entertainment, oba ekj jleew besonda aun weekends, hia es soo väl low quality entertainment, waut Menschen doonen, waut nich, jo, daut es bloos opp de Gauss sennen. Jo. I mean. Un daut, un, jo, actually, wan wie von daut räden, dan, ekj wudd werkjlich jleichen to seenen, soo aus daut en, daut wie kjennen wajch sennen von, un daut es daut du waut vekjrichst, right? Daut es daut waut jeschazt woat. Ekj weet een Deel Menschen, dee sent sea goot en daut. Bloos dee motten sikj eene Oabeit sieekjen, wua dee nich goot en sent. Om daut unjastetten. Jo. Daut es daut werkjlich wia, daut wan du diene Tiet nenjäwen deist, daut du kjrichst doa waut fa. Daut es werkjlich daut du nich motst soo väl Jelt moaken. Oba soo väl daut daut een future es. Sustainable es. Jo. Jo. Oba daut es definitely something wua ekj passionate äwa sie. Jo. Un mie lat see, daut kaun een feina future sennen. Wan daut rajcht jedonen woat. Ekj jleew uk. Ekj well mol kjikjen, aus ekj hia noch waut haud. Waut ekj von räden well, na, ekj jleew, daut es aules. Oh, ekj, veleicht noch een Dinkj von daut Drama, waut ekj jleew, de highlight of daut Drama wia, aus Bram Siemens rutkjeem aus eene Koo. Okay. Daut jeft Menschen Nies. Daut wia bloos, daut es eene Koo, daut es een costume, waut opphusten deed. Okay, jo. Un dee wia, Oba, I mean, nä, daut wia, daut to lot dan wia daut aul nich de Jesecht to seenen, oba to Aunfank dan wia Bram Stevens sien Jesecht, sien Kopp to seenen, nä? Doa lachen Menschen bloos soo. Daut jleew ekj. So, wua es, hab jie een Recording von daut? Aus doa es waut to finjen? Daut es opp Casa Siemens. Okay. Oba, I mean, en miene Opinion, ekj wudd leewa nich daut kjikjen. Wiels daut es bäta daut live to kjikjen. Wiels wan du daut aum Phone kjikjen deist, du best die jewant. Like, daut, du motst een certain quality sennen. Right. Daut es nich translating von live no screen. Jo, daut moakt mie Senn. So, wacht leewa bat wie live dan. Un dan komt kjikjen. Jo. All right. But yeah. No, mie freit to hieren daut et een Success jewast es. Jo, no, ekj. Wie motten seenen woo daut han jeit, nich? I mean, nu hia nu un uk von waut ekj jeseenen hab, weet, jo, soo groot aus et nu es, foaken wan een Dinkj es soo groot woat, dan motst du major changes doonen, om, entweder du brekjst dän growth, waut nich, ekj jleew nich onbedinjt optimal es, ooda du kjikjst, okay, woo kjenn wie Dinja aundasch doonen, om daut dee bäta jedonen woaren, nich? Jo. So, ekj sie aul nieschierich. I mean, jo, waut dee woat biefaulen fa näakjstet Joa. Jo. Wan ekj jleew, du hast een groota future. En soon Fest, waut du, wan du sajchst, du best mea Mexikauna jewast aus Dietsche, daut meent soo väl, daut rät sikj sea rom. Un ekj jleew, doamet kjenn wie sea väl aunfangen, besonda wan wie passionate sent äwa onse culture to preserving, daut aundre cultures daut uk respecting doonen. Jo. Ooda daut dee veleicht een bät dolla doahinja komen. Ekj weet, doa es sea väl racism tweschen ons Dietsche un de Mexikauna hia aun. Un ekj jleew, wan wie opp dee Wajch kjennen een kjlien bät dolla displaying, wäa sent wie, daut doa sea väl misunderstandings veleicht eliminated woaren. Ekj jleew, daut kaun ons halpen. Daut wie hia wausen kjennen, economically, uk aundasch, aus eene community, oba opp de rajchte Wajch, nich daut doa Spiet es, nich daut doa aul dee Dinja sent. Right. Daut daut dolla vestonen woat, wäa sent wie aus Dietsche. Jo. 'Cause, jo, daut es waut du sajchst, een Deel von racism, ooda soone Dinja, dee komen von, wie kjennen ons nich vestonen. Jo, misunderstandings. Jo, jo. Un so, mie lat et eene golden opportunity, daut uk soo wieda to brinjen. Right. But yeah, no, ekj, jo, dankscheen fa aule tohorchen. Jo, un wie woaren noch mea Info jäwen aun dän Livestream näakjste Wäakj. That's right. Well, dise Wäakj. Wan daut Video rutkjemt, dan es et aul dise Wäakj, Saturday. Jo. So, dan seenen wie ons doa. All right.